Hello, apni khan sai ase Hornbill TV. Aji ekta missing report aha de 16 year old Prakash Kumar koi kena thaka kun JNV Newland de class 9 de puri ase. Tai August 9 morning Seruza Colony Ward number 8 Chumoukedima Nagaland pra black aru white stripe kapra lagai kena ghor pra ulai ja do itya tak missing ase koise. Aibi details sabo. Ajikali manu missing hoi jala report bishi ahia nishina. Aji bi manu ekjun missing wala report mohan la office te ahina paishe. To tai la uncle moi la osor te ase, etia tai lote details khan hudi na jabo. To acha uncle, etu missing wala manu la naam aro tai la age aro tai la physical description tu kina ase, etu details apni share kuri dibi. Tai laga naam tu Prakash Kumar, JNV school te puri ase, aro physical tu tai 5.67 inch hobo. Aro Surya Colony te thake, Chumoukedima. Moi tu etu 15 year te employee ase. Aro bacha tu date 9 morning 8 baje para ulaise ghor para aro aha nai. Itya tak police report bi moi 12 te di kena ase, Saturday din ase, aro itya tak bi bisari ase. Sathi khan tai laga kot kot hole bi jai kena hole bi itya bi eku khobor pa nai. Photo khan bi dise, dress khan bi di kena ase manu khan ke. Chumu village gaon bura ke bi di kena ase, photo aro address khan aro mobile number khan. Moi laga mobile number tu 6203826890. Moi logote thake hodai. Etu bacha la aro apni laga relation tu ki ase? Tu moi dangor dada laga bacha ase. Tai khan mota maiki duijon bi morise. Ama mora tu 2009 te aro baba mora tu 2013 te ase. Etu piche te tai laga didi bi ekta thakise, to moi para pali ase, aro didi tu shadi bi hoise, aro bacha tu moi logote thaki ase. Poila porha tu Saint Savio, etu Surya Colony te ase school, tate porise olop din. Etu piche te Dimapur Sevak Army School te bi olop din porise. Etu piche te aro JNV te admission korise. To etia tak tu JNV te 9 class te pori asile. Aro tai sports khelibole jai kena thakise Assam te. Tai khan sob school laga JNV kiman ase na, milai kena competition. To tate jai kena mobile tu ekta ghor para loi jaise nokoi kena, aro etu bi harai jaise tate. Tai laga sathi khan bi laga mobile bi six seven nishina harai jaise. To aro tate sports kheli kena khotom hoise, tai khan 6 te ahise, Sunday din te school te. Aro school para tu bacha khan tu eye flu aro bokhar hoi kena thaka khan ke ghor te pathai dise treatment kuribole. Dusra bacha khan tu 7 te jaise aro moi laga Prakash tu 8 te moi ke matise, ahi kena loi jabi, tai eye flu hoi kena ase. To moi jai kena anise. Anise, etu piche te janise, etu mobile tu haraise koi kena, tai laga bi haraise. To olop gali dise, "Tumi dangor hoise, etia tu eneka nokuribi. Aro tumi ke tu etia marise koile bi eku pabole nohoi, hole tumi tu dangor ase, bujibi. Eneka tu nokuribi. Ghor para aro bi saman tumi chance ase, uthai kena harabo pare. Etu tu bia ase, etu tu tumi ke kitia bi hika nai. To eneka nokuribi. Aji humai jabi, kali kotha kuribo. Aji tu 10 bajise, suku bi bikha ase, ene humabi," koi kena aro humaise, aro moi uthi kena duty jaise. Tai ghor te ekla thaki ase etu time te. Uthise aro matlab relative manu ekjon ase, tai laga maiki bi ase, tai bi sipai ase. To tai para bhat sat banai, moi laga bi, tai laga bi. To uthi kena cha khaise aro ruti khaise. Kot jaise najane. To moi laga aro bacha khan tu Rangapahar te aro etu maiki khan tate bhara loi kena bohi ase. Tai khan bi army school te puri ase, moi laga bacha khan tu tinta. To tate bi hudise, tate jaise niki? Tate bi ja nai. Sham tak huda hudi kuri kena ja nai koi kena to bisari bole shuru hoise. To bisari bisari kena 3-4 din bosti te bi khobor dise, enika enika ase. To tai khan bi sai ase, ahibo niki, ahibo niki, tate bi etia tak pohoncha nai. Sob manu tu diktar te ase, bisari ase, hoile bi eku khobor nai etia tak. Etu para etu Hornbill TV te report dibole moi ahise. Acha, to tai ke last date 9 te ba bolai jaise to na ghor te ra tai? Morning te. 9 morning na? Acha. To tai kuntu kapra ki lagai na polaise apni khan etu aro nohoile bi alag suspicion tai kute jai na thakibo pare, etu khan suspicion khan tu eku ase na nai, apni ekbar dikhai. Chumu te to sathi khan pura bisari loise. Aro moi laga relative tu nai. Yate sathi khan he china jana ase, bishi ase. Tai khan bi sai kena aro pa nai log eneka koi ase. Aro Chumu te kot kot suspect ase, etu tai ke chinia khan na, soru time para, bera time te chinia khan logote bi jai kena saise, hudise. To tai khan bi koise, "Aji kali dikha nai ho. 5-6 sal age te to thakise, ifale ahe jai, hoile bi aji kali to dikha nai." Enika he koi ase tai khan to. Kot kot hoile bi khobor to etia bi pa nai, huda hudi to etia bi kuri ase, manu ke photo bi dise, mobile number, address khan bi likhi kena dise, WhatsApp te bi hobi kot dise, hoile bi etia tak eku report aha nai. Aro upai nathaki kena bosti para to kobiraj khan ke ene hudise, kinika ase, kote ase. To tai khan laga khobor to kowa to bishi dur ja nai, apni khan laga usor te he ase, olop dur te Dimapur area te ase, bhale ase. Hoile bi thaka manu ghor para to apni jai jabi, ama baba to kun kun hoile bi bishi dukh pai ase, bisari ase, apni kote jabole mon ase jabi, hoile jai jabi. Etu khobor kobiraj khan laga he ase. Hoile bi tai khan kotha to moi iman biswas nai ego, hoile bi upai nathaki kena he etu huda hudi kuri thakise bosti te manu khan, tai laga didi khan bi. Tai alag bimari enia apni khan suspect kura la toh enia toh eku nai na? Aro ghor te bi alag problems thaka la enia toh eku ase na nai? Nai, bimar toh tai sordi khasi hi hua toh jani ase soto para, dusra eku bimar toh nai. Etia tak jana toh tai didi hobi aro tai hobi, eku bimar nai aro dusra eku suspect toh nai. Tai kiba kibi hobo koi kena achanak para etu tai laga sathi khan bi hudia tu school laga sathi aro kun kun hale bi kiba ekta thakise neki, kiba problem apni khan janibo, eki logote school puri ase, berai ase. To tai khan kowa bi porha te bi thik hi ase aro eku problem to ami khan logote bera time te to tai kowa bi nai, share bi kora nai aro ami khan dikhia tok to thik thak hi ase. Khali etu eye flu aro bukhar hua karne sob bacha khan ke tu ghor te jai kena treatment kuribi koi kena patha laga ase. Etu hi ase. To apni khan police te to FIR khan to lodge kuri kena ase to na, to etu la bi eku progress kuri na jai ase? Matlab response to pa nai etia bi. Phone number bi dise tai khan, kiba apni khan bi paise koile khobor dibi, iman he koise, ama khan bi sai dibo, enika he koise. Hoile bi khobor tu aro pa nai etia bi. To etia Prakash Kumar koi kena missing hua la report moikhan etia hunia nishina tai la uncle la te pra. Tai to last date 9 August te Seriza Colony, Chumukedima te pra tai ke last dikhise koise. Aro tai to hoile black aro white full sleeve T-shirt stripe olop thaka la etu lagai na missing hoi jaise koise. Aro tai ke kunba dikhise koile to etia screen te di na thaka la numbers te tai ke, tai la khandan khan ke contact kurile paribo. Etia karne to imane ase, moi Naomi Kikon with camera person Johnson for Hornbill.